O, xa jiya. Pues briks be din dodde hier? An heißen Tee. Ja, ich hab mer denkt. Gar nix hast der denkt, überhaupt nix. Jetzt schwitz ich sowieso schon wie e zudeckter Schweinsbraden und dann soll ich noch en heißen Tee trinken. Bring mir irgendwas zum Abkühlen. 37,4. Also e richtiges Fieber is des fei net. So, glaubst jetzt du am Fieberthermometer mehr als mir, ha? Also, hammer jetzt schon so weit? Glaubst du am Fieberthermometer jetzt schon mehr als mir, sammer schon so weit? Das hab ich fei gehört, gell? Ja, dann könn mer en Hörsturz schon mal ausschließen. Mei, jetzt bringt mer der Eiswürfel hinterher. Ja, möchtst denn du mich eigfrieren? Was meinst denn du, wie das weh tut beim Schlucken? Jetzt hab ich sowieso schon so viel Halsweh. Hammer mir net irgendwas Normales Kaltes? Mei, also der Mann is so viel blöd. Jetzt bringt er e Bier daher. Ja, sag einmal, meinst, dass es gut is, wenn mer sterbenskrank auf der Couch liegt? Also, bring mer halt einmal irgendwas Kaltes, weil das hebt mei Stimmung aa net. Ja, deine net, aber meine. Unglaublich. Der Mann is unglaublich. Da is mer einmal in seinem Leben krank und der lässt dich glatt auf der Couch verrecken. Net einmal was Kaltes bringt er mer. Sag einmal, Schatzi, alles gut bei dir oder wirst mer du jetzt krank? Ich und krank? Ich werd net krank. So, wenn ich e wenig hust, dann verlässt höchstens e wenig e Schwäche meinen Körper. Nie krank, genau. Des hab ich letzten Winter gesehen, wie unzerstörbar du bist. Schatzi, kannst du bitte en Doktor anrufen und en Pfarrer vorsichtshalber aa gleich? Ja, ja, is schon gut. Dann nimm ich halt irgendwas. Was hilft denn? Jetzt schaust du mal in die Küch bei die Tees, da müsst noch was mit Kräuter dabei sein. Ah, ja. Mit Kräuter? Ja. Schauen wir mal. Was wird jetzt das werden? Kräutertee war keiner mehr da. Hat auch 56 Kräuter, wird auch helfen, oder? Aber dass Medizin allweil so bitter schmecken muss. Ja, spinnst denn du? Das is doch net mal e Medizin. Ja, was? Wie's das machst, is verkehrt.